Mulai tema disalibut na hamu horong ni hula-hula nami doa tulang kami atau raja nami raja bulun kujau kami ma sangat jujur gol barang sigurito na manamyo laswani manok kami raja nami majalo panduturio pengajarion sekabu hula-hula nami jujur ngolu manang sigurito ni amanami opu Brian Sinaga opu nami opu hasahatan Sinaga na marhuta di palubuan mogam palibi Samosir di pertuan ni amanamion kurut hamima sian opu nami opu Raja Bato Sinaga na mangalap beruni opu nami ahinan Raja Hasagia hamuma raja nami songo puna niari nami diulota bersogot mapoparan ma opu namion tulu anak syakangan opu tuan asal Sinaga anak si nomor 2 opu mangaradang Sinaga anak si nomor 3 opu Rajadi Sinaga opu nami amani mangaradang Sinaga mangalap buru ni opung nami lahinan Raja Sitohang marpoparan ma opu namion tulu anak siakangan polim Sinaga anak si nomor 2 mangihut Sinaga anak si nomor 3 Barigis Sinaga hamoma tulang Raja Sitohang nagabi bona tulang nami di pertuan ni amanamion amanami mangihut Sinaga nahinan mangalap buru di tulang nami Raja Sitohang dohot Raja Banjarnahor marpupara maamanamion onom anak bawah jalaon 5 anak buru anak syakangan Marben Sinaga mangalap buru di tulang nami nahinan buru di tulang nami Raja Manurung anak si nomor 2 Sarimonang Sinaga mangalap buru di tulang nami Raja Sitohang Raja Banjarnahor anak si nomor 3 Hilman Sinaga mangalap buru di tulang nami Raja Manulang anak si nomor 4 mangatur Sinaga mangalap buru di tulang nami Raja Sibolon anak si nomor 5 Holong Raja Sinaga mangalap buru di tulang nami Raja Banjarnahor amanamiomba nong takas tabado-pado di Lota Sadario anak si nomor 5 onom Tigor Sinaga mangalap buru di tulang nami Raja Banjarnahor buru ni amanami imana buru nami buru siakangan hupa hamima tuhutan ni abang buru nami Raja Sibolon buru si nomor 2 hupa hamima tuhutan ni abang buru nami Raja Sibolon buru si nomor 3 hupa hamima tuhutan ni amang buru nami Raja Siaturi buru si nomor 4 hupa hamima tuhutan ni amang buru nami Raja Saragi buru si nomor 5 hupa hamima tuhutan ni amang buru nami Raja Siahan amanami Holong Raja Sinaga iman nata bado-bado di Lota Sadario na mangalap inanami buru ni hula-hula nami Raja Banjarnahor tubuh ni natulang nami Raja Purba hamuma tulang Raja Banjarnahor ma hula-hula nami Raja Purba soman tulang rorobot nami tubuh ma aman namion di tanggal 26 Desember tahun 1955 marhasohotan tanggal 20 Februari tahun 1925
Para maanamion tulu boru siya kangan Mia Ulandari boru sinaga hupa sa tabi jo. Ano ba na? Lagi na makatay na tua dah. Oke gitu. Asal udutin itu lang. Boru nami siya kangan Mia Ulandari boru sinaga hupa hami matuhutan ni amang boru nami Raja Siahan. Para boru namion sada anak bawa Brian Immanuel Sinaga pahupuna myoma songon guar di hatuaw ni amanami naung jumulon opu Brian opu ni si Brian Doli Sinaga. Borusi nomor 2 Yadita Anastasia Borusi Sinaga dan marhamulian dope nunga marumur 70 tahun. Amang raja inang sorry bada mau mamer di umur raja nami nung matakas naikon marhasohotan berkamulia paburu nami alai maelek nami pangidon nami tuhabus saluhum na ulang nami sangya kamu maha raja nami sakit iburu nami pumuna bebere muno sa dapat rokap dipudian ni hari ni ama nami nang jumulon. Borusi nomor 3 Elisa Hot Maria Borusi Naga upah hutahami matuhutan yamang boru nami Raja Pangaribuan Hutapea Marpoparma boru namion Sadaboru Elani Renata Felicia Pangaribuan Marpoparma amanamion Tunburu 2 hela 2 pahopu Tunguma saluhutna abang raja pitu halak berpangidun di kami tuan raja mi takas doi dihatani opu tujuh asang kia matporparan nagurang marhide tangyang muraja nami tangyang kamu mahan molo tumpe so dapat siya naman nanyo poparan nagudangi asang kia niya di poparan ni beremuna popumuna barang duburu naman dapat poparan nagumudang tujuan dari amanamion tekas do di bagasan persahidon do selama hampir 15 tahun. Alai di tanggal 8 Desember 2022 dirawat do amanamion di bagasan sahid jantung. Niar raja nani nungatung marudah-udah huwag kami amanamion tu rumah sakit asam iya yang dapat hamalan ni sahid alai semoni maharua raja nami pangalak ni Tuhan tu aman namion di tanggal 6 Januari 2027 jam 2 menugut dialog Tuhan tama aman namion di rumah sakit Mitra Kasih Cimahi marumur ma aman namion onok 7 tahun ditiki ngulunai somonima amang raja inang suri pada tuhabu salu nahudol nami dohot tulang nami somo jujur di ama nami dong jumul on molotung adong raja nami dia kana hurang nalubi di pandohan nami dia kajujur ngulung mapangaju bahamu raja nami ay nahurang mano do kami para geleng